kategoria Baby Rock. Sezon 2015 był w najmłodszej kategorii Rock Cup Poland bardzo emocjonujący. W 14 rundach rywalizowało 32 zawodników. Pierwsze dwie rundy padły łupem zawodnika Bambini Racing Kacpra Rogali. Weekend w Toruniu był perfekcyjny dla niego. 150 punktów i zasłużony uśmiech na ustach nie tylko zawodnika, ale i całego zespołu. Walki na torze i zaciętej rywalizacji nie brakowało w kolejnych rundach. Trzecią na torze w Przeźmierowie wygrał Dominik Garbaciak. Czwartą ponownie Rogala. W czołówce byli również Alan Czysz, Igor Seweryn, Karol Panek oraz Adam Piszczako. Podopieczny Natalii Kowalskiej co prawda nie wygrywał wyścigów, ale imponował regularnością zdobywania punktów. Półmetek rywalizacji przypadał w Bydgoszczy. To tam doszło do przebudzenia Alana Czyża, który pierwszą część sezonu miał nie najlepszą. Wygrana w 7 i 8 rundzie dały zawodnikowi Automobil Klubu Wielkopolskiego nadzieję na skuteczną pogoń lidera w klasyfikacji generalnej. Jednak Rogala nie popełniał błędów, czego najlepszy przykład mieliśmy w kolejnych rundach. 9, 10 i 11 runda to ponowna dominacja Rogali i bezapelacyjne liderowanie w klasyfikacji generalnej. Do przełamania doszło dopiero w 12 rundzie, czyli drugiego dnia ścigania się na torze w Starym Kisielinie, gdzie wygrał Igor Seweryn. Było to jednak za późno dla kogokolwiek, by myśleć o doścignięciu Rogali. Przed ostatnim weekendem w Przeźmierowie tylko katastrofa mogła odebrać Rogali zwycięstwo w serii. Co prawda Kacper jechał zdecydowanie poniżej swoich możliwości, ale 21 punktów w 13 rundzie pozwoliły młodemu kierowcy na świętowanie zwycięstwa. Perfekcyjny ostatni weekend Alana Czyża nie dał mu zwycięstwa, ale pokazał prawdziwy potencjał tego zawodnika. Po pasjonującej walce, rywalizacji w każdych warunkach, od ulewnego deszczu po 40-stopniowy upał, wygrał Kacper Rogala przed Alanem Czyżem i Damianem Mazurkiem. Na kolejnych miejscach uplasowali się Igor Seweryn, Dominik Garbaciak, Karol Panek i Adam Piszczako.